Enw'r gerdd 'ma yw Cawod Eira, cerdd nes i ei hysgrifennu wrth ddychwelyd i'r gwaith ar ôl fy nghyfnod mamolaeth. A fel mae'n digwydd, o'n i newydd gael cwpl o ddwrnodau o eira ar y pryd, ac yn y gerdd yma, i fi'n gweld fy nghyfnod i i ffwrdd o'r gwaith fel cyfnod o eira. Cawod Eira. Disgynnodd cawod eira dros ein byd, a ninnau'n stond yn llawn rhyfeddod syn. Mae'r cyfan bron â dadmer nawr i gyd. Y cyngor oedd i aros adre'n glyd a gafael ym mhob eiliad fach yn dynn. Disgynnodd cawod eira dros ein byd. Am camera, ceisiais gadw cof o'r hyd mewn lluniau sydd fel cardiau post o wyn. Mae'r cyfan bron â dadmer nawr i gyd. Caf wên neu sgwrs yn amlach ar y stryd a phawb yn oedi'n hwy y dyddiau hyn. Disgynnodd cawod eira dros ein byd. Mae'r rhew yn toddi'n gynt a chynt o hyd, a'r dŵr yn llifo nawr i'r lle y myn. Mae'r cyfan bron â dadmer nawr i gyd. Mae'n amser cadw'r pram a'r mat a'r cryd. Oes peth i'w weld ar ôl ar gopa'r bryn? Disgynnodd cawod eira dros ein byd. Mae'r cyfan bron â dadmer nawr i gyd.